¿Sabías que los instrumentos de la banda sinfónica se dividen en 3 diferentes familias? En este video vamos a conocer los sonidos de cada uno de ellos. Así suenan los instrumentos de las familias de viento, madera y percusión. Anteriormente conocimos los sonidos de las familias de vientos, maderas y percusión. Ahora vamos a conocer la familia de vientos, metales. Si quieres conocer más acerca de nuestros instrumentos, te invitamos a que conformes nuestra banda sinfónica. Siempre hay cupos disponibles. Juan Carlos Hernández Arévalo, alcalde. La Calera, un lugar para todos.